الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma basaqat awsanu dhullin illa ala badri tamain. Ma basaqat ora dawa ora modot. Yuqalu diucapake apa basaqat dawa apa annakhlatu wit kurma busukon kelawan dawa temenan. Idza tolat ing dalem nalikane dawa ai ma tolat tegese ora dawa apa arsanu zullin pira-pira pang-pange ina illa ala badri tomain angin ing atase wiji tomak. Subya disrupake apa adzulu ina bisyajaratin kelawan wit rati arsanin kang andeni pira-pira pang wa furu'in lan pira-pira ranting. Isti'aratan halih ibarat isti'arah bil kinayah. Niki bahasa balaghah mboten usah diterangno. Wal aghsanu utai aghsan iku takhyilun aran takhyil bakin kang ijik tetep ala hakikatihi ing atase hakikate lafal aghsan. Au musta'arun oto disilih li anwa'i dzulli maring pira-pira wernane ina. Wa basakot uti lafal basakot iku tarsyihun aran tarsyih bagian kang ijik tetep ala hakikatihi ing atase hakikate basakot. Au bi makna wujidat utawa kanggo maknane wujidat wa khassalat lan nganggo maknane khassalat. Wa syubbihalan disrupakno apa atoma utama binawati kelawan wiji allati tangsa'u kang cukul anda saking latinawat apa asyajaratu wit. Fa idzafatu badrin mongko utai idzafaila fal badrin lahu maring tomak iku min idzafatil musyabbah bihi tetep saking idzafai musyabbah bih lil musyabbahi maring musyabbah. Ai toma integese toma sabihin kang disrupakake bil badri kelan wiji ayil mabzuri tegese wiji kang den deder alladzi tansya'u kang cukul anu saking ladzi apa asyajaratu wit zatul awsani kang anduweni pira-pira pang. Pagaanahu mongko kaya sak temene Mbah Kyai Musonep iku yagul dawuh Mbah Kyai Musonep latagrus aja nandur sira badrat toma ing wiji tomak fi qalbika ing dalem ati ira. Fatakhruja mongko metu minhu saking badri toma apa syajaratu zulli wite ina wa tatasa'abalan dadi cawang-cawang apa aghsanuha pira-pira pang-pange syajarah wa furu'uha lan pira-pira sami maknane rantinge syajaratu zulli. Walau qala lamun dawuh sapa Mbah Kyai Musonep masabakot ora modot ora dawa apa syajaratu zulli lagana mongko yekti ana apa kaul iku aula luwih utama li annal ladzi kron sak temene perkara ya tasifu kang bersifatan apa ladzi bituli kelawan dawa wayang syaulan cukul apa ladzi anil badri saking wiji wa ya ladzi iku aslu syajarati asale wit wa wasful aghsani utai nyipati pira-pira pang bidzalika kelan mengkono-kono basakot iku bitori kitabai kelawan dalan manut marwite. Fattoma mongko toma iku min a'zamil uyubi tetep saking luweh gedene pira-pira cacat alqadihati kang nacat fil ubudiyati dalam sifat ngawula atau sifat nyembah marang Allah. Bal wa bali utai toma iku aslu jami'il afati asalis kabehane pira-pira panca baya. Li annahu toma iku mahdu ta'allukin mligi gumantung binasi kelan menungso wal tijaun lan ngungsi ilaihim maring nas wakti madun lan tetanggenan alaihim ing atase nas
wa ubudiyatun lan ngawula lahu maring nas. Wa fi dzalika lan iku tetep ing dalem gunung-gunung ta'alluq iltija minal madillati saking ina wal mahanati lan remeh sami mawon mau utai barang lama zida kang ora ana tambahan iku maujud ali ngatasé ma. Wa sababu utai sebabe toma iku asyaku mamang fil maqduri ing dalem perkara kang den pesthekake. Walidalan krara syak fil makdur kala dawuh sapa ba'dhum setengah ulama laukila lamun diucapake lit toma maring toma apa singkil man abuka man iku sapa abuka utai bapak ira laqala mongko yekti ngucap apa toma asyakku utai bapakku iku mamang fil makduri ing dalam perkara kang den pesthekake. Walau kila apa singkil ma iku apa khirfatu ka uti penggawean ira kala mongko ngucap apa to ma iktisabu zulli utai penggawean ingsun ai khirfati iku murih ino. Walau kila apa ma ghayatuka ma iku apa ghayatuka utawi katok ira to tujuan ira kala ngucap apa to ma al khirman utai katok ingsun iku kaling-kalingan saking rahmati Allah saking peparinge Allah. Fatoma umangka toma lama halata hali mesti iku fasidud dini kang rusakake agama. Walidalan krana iki kitoma lama halata fasiduddin dakhala manjing sapa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu Jami al-Basrati ing masjid jamae tanah Basrah. Pawajada mongko nemu sapa Sayyidina Ali al-Qussasa ing pira-pira wong kang padha crita ya kusuna kang crita sapa Qussas fa aqamahu mongko ngedekake sapa Sayyidina Ali hum ing Qussas tekse ora entuk mulang meneh ora entuk crita meneh ning kono hatta jaa sehingga teko sapa Ali il Hasanil Basri maring Syekh Hasan al-Basri wa qala Ali ya fatahi cahnom ini sak temene ingsun iku sailu kawong kang takon ing sira an amrin saking perkara fa in ajabtani mongko lamun bisa njawabi sira ing ingsun fi dalam amrin abqaitu ka mongko netepake sapa ingsun ing sira wa illa lamun ora ajabtani aqamtu ka mongko ngedekake sapa ingsun ing sira kama aqamtu kaya le ngedekake sapa ingsun ashabaka ing pira-pira sahabat-sahabat ira wa kana Ali iku qadraa teman-teman ningali sapa Sayyidina Ali alaihi ing atase Hasan Basri simtan ing sifat bagus wahadian lan nuduhake. Paqalal Hasan sal takana sira amma saking barang syikta kang karep sapa sira ing ma kala dawuh sapa Ali ma iku apa milakuddini utai jagake agama kala Hasan alwara'u utai milakuddin iku sifat pirai. Kala Ali fama mongko iku apa fasaduddin utai rusake agama kala Hasan at-tama'u utai fasaduddin iku toma rusake agama iku toma. Kala Ali ijlis lungguh sira famisruka mongko te padane ira iku man wong ya takalamu kang gumenumanan sapa man ala nasi ngatasi menungso wal wara utai sifat wirai alladzi yuqabilu kang bandingi apa wara at-tama ing tama wa ya wara iku waraul khassati wiraine wong kang khusus wa utai waraul khassah iku sihatul yaqini saya yakin wa kamalut ta'alluqi lan sempurnane gumantung birabbil alamin wa wujudus sukuni lan wujudi anteng ilahi maring rabbil alamin wa tumakninatul qalbi lan tumakninae ati bihi kelawan Rabbul alamin la waraul amati ora wiraine wong umum wa uta waraul ammah iku tarkus syubhat ditinggal pira-pira perkara kang subhat wa ala hadalan ing atase ma zakartuhu apa sing wis tak sebutke mau fayuqalu mongko diucapake kiasan krana dikiasake alama ing atase barang kalahu kang dawuhake ing masapa al musannif fa ilayuqalu ma basakot ora modot ora dawa apa aghsanu izin pira-pira pang-pange mulya ila ala buzuri warain angin ing atase wiji wirai maqadaka ora nuntun ing sira apa seun siji wiji misrul wahmi kang padane wahem
yakni annal wahma ing sak temene wahm wa ya wahm iku as-sababu dadi sebab fitomai ing dalam tomak finasi ing dalam menungso wadhalika uti mengkono-kono tomak iku kafin nyukupi fi kubhihi ing dalam alane wadhalika uti mengkono-kono wahm wadhalika uti mengkono-kono wahm mawon dalik dateng wahm iku kafin nyukupi fi kubhi ing dalam alane wahm li annal wahma karena sak temene wahm alladzi wa kang utahe wahm iku asluhu asale tomak iku amrun perkara adamyun kang ubung saurung ana idwa krana te wahm iku ibaratun ibarat anit tahayyuli saking nyekra-nyekra wal hisbani lan nyono takdiri kang bangsa kira-kira lagi ini nufusu tetapi utahe propor nafsu iku mungko datun manut lahu maring wahm atamma kan wis sempurna mingkia dia saking manute nufus il akli maring akal ala tara ana ta ora ningali sapa sira annat topa ing sak temene watek iku yang firu melayu apa topa minal hayati saking ulo litawahumihi krana nyonone topa ad-darara ing kemlaratan fiha ing dalam hayat bal minal habli balik saking tampar al mubarkosi kang den lurik-lurik atau kang den loreng-loreng likoni karenane habli iku ala suratiha tetep ing atase rupane hayat walawing qadat lan lamun toh manut apa nufus lil akli maring akal lam tangfir mongko ora bakal mlayu apa nufus li annama karena sak temene barang kudira kang den pesthekake apa mak iku yakunu tinemu apa mak wa malan sak temene barang lam yuqaddar kang ora dipesthekake apa mak iku lam yakun ora tinemu apa mak palaya selamu mongko ora bisa selamat minat tomak fil khalqi dalam makhluk warrogbati lan demen fima ing dalam barang bi aidihim kang tetep ana ing dalam pira-pira tangane khalqu sapa illa ahlul warai falaya selamu sapa illa ahlul warai ing ahline wirai al khasi kang khas wa hum uti ahlul wara al khas iku ahlul qanaati ahlinin rimo wa tawakkulilan tawakal alladzina yang akeh sakoto kang gugur mingkulubim saking pira-pira atine ladin apa alaqatul khalqi pira-pira gegantungane marang makhluk falayah tamuna mongko ora padha salah sangka sapa ahlul wara ora padha atau alladzina sakoto sami lirizki maring rizki lirizki maring rizki. Bismillahirrahmanirrahim. Ma basaqat aghsanu dhullin ila ala badri tomain pang-pang ranting-ranting kehinaan niku hanya akan tumbuh berkembang dari benih-benih ketamaan, dahan-dahan dan ranting-ranting atau pohon kehinaan hanya bisa tumbuh dari biji, dari benih yang benih itu wujudnya sifat tamak. Niku artosipun tamak yang ada pada kita ini akan menumbuhkan apa itu namanya kehinaan pada diri kita sendiri. Jadi selagi kita masih punya sifat tamak, maka kita akan penuh dengan kehinaan karena ketamaan itu dan kehinaan itu akan terus berkembang sesuai dengan perkembangan benih-benih tamak yang kita tanamkan di dalam hati kita. Nah, ngaten. Tamak niku nopo? Tamak niku gantungake perkara ning nggon tangane makhluk. Brontone ati marang selain marang liyane Gusti niku tamak. Jadi ati itu bergantung pada
pemberian orang lain, pertolongan orang lain, kebaikan orang lain. Sedangkan hati niki juga selalu mengingat, mengharapkan selain Allah. Artinya selalu mengingat kepada selain Gusti Allah, selain Pangeran. Ini artinya tomak. Bahasanya banyak sekali. Tomak niku niki tomak sing menurut versine ahli tasawuf. Nek tomak menurut versine ahli syariat atau biasa wong biasa niku menjauhi hal-hal yang subhat. Jadi kita tidak melakukan hal-hal yang subhat. Itu berarti hilang rasa tomak kita. Tomak niku kita melakukan hal-hal yang subhat. Kemudian kita tinggalkan tomak itu, kita isi dengan qanaah hati kita. Ini artinya kita meninggalkan hal-hal yang subhat. Tapi versi orang-orang khassah ya seperti niki. Tomak niku hati bergantung kepada selain Allah, ya kepada manusia, kepada sesama makhluk, dan hati ini selalu berharap kepada selain Allah. Ini tomak versi orang khassah. Nah, mabasakot niku istilah-istilah ingkang dipun kupas kalian ahli balaghah kula tinggal. Kula langsung dateng faka'annahu yaqul la taghrus badrat tamak fi qalbika. Ojo kok tandur benih-benih tomak ning gone atimu. Nek kok tandur benih tomak iki bakal ngetokno wit sing ndadekno kowe ino. Dari wit ino itu akan bercabang-cabang, dahan-dahan, ranting-ranting. Nah, niku. Jadi monggo kita renungkan apa bener, apa tepat, apa tidak ingkang dipun ngendikaken Mbah Kiai. Selagi di dalam diri kita masih ada harapan bukan kepada Allah dalam soal napa mawon, rezeki apa soal keselamatan apa soal keberuntungan, dan selagi ini hati masih rindu kepada selain Allah, maka sifat-sifat itu akan menanam kehinaan di dalam diri kita. Alasane krana napa? Krana tomak niku berarti kita bergantung kepada orang, dan kita napa menika ngungsi niku nggih napa menika jenengane mohon perlindungan kepada orang, gocekan karo wong, ngawula marang wong. Ini sebab-sebab kehinaan yang fatal. Nah, mula tomak niku merupakan bagian daripada cacat di dalam kita nyembah datang Gusti Allah. Selagi tomak itu masih ada di dalam hati kita, maka potensi kita akan menjadi orang yang hina itu sangat besar sekali. Kemungkinan kita akan menjadi orang yang hina niku besar sekali. Kok bisa ngaten? Ya karena manusia yang menjadi tumpuan kita itu adalah manusia yang sama dengan kita, yang mereka juga punya kebutuhan, mereka juga punya kekurangan. Lajeng kita bergantung kepada mereka, ini berarti kita bergantung pada sesuatu yang salah. Mereka sendiri butuh, kenapa kita bergantung pada mereka? Kita kok tidak bergantung kepada Tuhan? Nah, ini awal mulanya itu kita ada rasa syak, wonten rasa ragu terhadap apa yang ditakdirkan oleh Allah, yang sudah dibagikan oleh Allah pada kita. Nek dicetakno wong tomak dateng menungso iku kaya-kaya wong iku ora trima karo apa sing wis diatur karo Gusti Allah. Dia enggak terima, atau setidaknya dia ragu dengan apa yang dibagikan oleh Allah. Nah, sehingga dia berharap pada orang lain bukan kepada Allah. Nah niku mah
Nek pun ngeten iki mangkin kita pasti akan terus menerus tumibane awake dhewe niku selalu akan ino. Ya, lah kok ora ino? Ya tentu bagi orang yang masih punya kehormatan. Nek bagi orang yang sudah tidak punya kehormatan ndak apa-apa arep ngintil terus ning burine wong sak diwae ora apa-apa. Itu kalau orang sudah kehilangan kehormatan. Kita kan mesti harus menjaga kehormatan kita demi Allah. Bukan demi yang lain-lain. Sampeyan ngarep rezeki ning ngene wong. Ngarep keselamatan, mengharapkan keselamatan dari orang lain bukan kepada Allah. Niku sampean akan bergantung kepada orang itu. Nah, kalau kita sama-sama manusia, kita sama-sama punya Tuhan, kita sama-sama diberi oleh Allah, kenapa mesti kita harus bergantung kepada orang lain? Kok ora lajeng kita sendiri percaya kepada apa yang sudah ditentukan oleh Allah, kita akan merdeka. Biarkan mereka kaya mereka sendiri. Biarkan kita seperti ini, kita pun juga punya kekayaan. Kekayaan kita adalah kekayaan hati kita, qanaah kita. Malun layang fut. Qanaah itu harta yang tidak akan bisa habis. Lebih-lebih kalau kita sudah mengatakan bahwa kita punya Tuhan. Kita punya Tuhan. Nah, perkara pangeran aweh semene aweh semono iku wis ketentuane Gusti Allah. Maka kita tidak usah ragu. Nah niki kata orang tasawuf seperti itu. Nih, munculnya dari rasa syak niki. Kalau kita transaksi kerjasama dengan orang lain, kita mesti harus percaya pada diri kita sendiri bahwa yang diberikan oleh Allah itu adalah hak kita dari Allah. Tidak kok lantas kita ngerimi-ngerimi, kita merendahkan diri di hadapan orang lain biar ada tambahan, biar kita diberi dan lain sebagainya. Sampai kadang-kadang kon rono, kon rene, bahkan kon ngelanggar orang sembayang dilakukan karena ada tomak kepada orang lain. Itu sumber daripada kehinaan. Nggih, ngaten niku. Sampai terlanjur terjerat dengan pemberian orang lain. Ketemu di hadapan orang banyak, sampean dikongkon, tukokno rokok, sampean mesti terikat dan sampean mau. Itu adalah bagian daripada kehinaan sampean. Mulakno mari hilangkan ketergantungan kita kepada manusia, keinginan harapan kita kepada selain Allah itu kita hilangkan. Menawi pertanyaan jenengan, kita nggih mboten usah kerja, kita tidak usah saling tetap kita kerja, tetap kita berusaha, tapi ada batasan-batasan tertentu. Ini adalah hak saya kerja, saya mestinya dapat upah sekian. Ini adalah tenaga kerja saya yang saya jual untuk sampean. Lantaran saya mendapat rezeki dari Allah. Kemudian lantas selebihnya itu sampean diberi dengan catatan harus begini, itu bukan urusan saya. Saya tidak menggantungkan kepada kamu, saya menggantungkan saya diberi rezeki oleh Allah lewat kesehatan tenaga saya lakukan ini dan saya tidak mengharap lebih yang itu dari kamu. Sehingga makin sampean merdeka. Nah, ngaten niku. Subhanallah. Jadi ini munculnya dari rasa syak. Dari rasa ragu di dalam hal yang sudah ditentukan oleh Allah. Maka sebagian ulama ada yang mengatakan, andai kata tomak itu ditanya, sopo bapakmu? Mula dia akan mengatakan, asal usul saya muncul rasa tomak itu karena saya ragu dengan pemberian Allah. Lah terus gaweamu apa? Tomak ya. Gaweane tomak iki rono rene iki akan menghinakan dirinya sendiri. Lah terus tujuanmu apa? Tujuan saya nanti akan kita terhalang dari apa yang akan diberikan oleh Allah, dari apa yang sudah saya cita-citakan. Tidak ada orang itu mendapatkan satu keberhasilan dari Allah itu karena bergantung kepada manusia. Kalau toh misalnya ngeten, saya pernah ditanya pertanyaan itu, awalnya jawabnya itu agak sulit. Jari enten dawuh tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir.
Jika ada orang yang mendapatkan kemuliaan, itu yang mengangkat adalah Allah. Tu'izzu man tasya. Jika ada orang itu mingslep, anslep, itu juga Allah. Wa tuzillu man tasya. Wa tarzuqu man tasya, juga itu Allah semua. Sekarang misalnya ada orang diangkat derajatnya oleh Allah, tapi melalui cara-cara yang tidak baik, melalui cara-cara yang curang, pakai uang, pakai politik, menghasut dan lain sebagainya. Napa niku sing ngangkat Gusti Allah. Pripun sampeyan ditakon ini? Pilihan lurah atau pilihan bupati. Sing siji didekake nyebar duit. Sing misale sing ahli mabuk ya dikei duit, sing penting kowe milih aku gen mabuk. Sing ahli masang togel nyoh tak modali, sing penting kowe sesuk milih aku. Iku sing dadi apa ya kuwi sing ngangkat Gusti Allah? Coba sampean jawab. Setan apa Gusti Allah sing ngangkat? Nah, niku pertanyaan. Terus sebab apa? Sebab kita ini menilai mulia dan hina itu dinilai dari pandangan manusia, bukan dinilai dari pandangan Allah. Bisa juga tu'izzu man tasya, orang yang diangkat itu justru orang yang tidak jadi. Bisa juga seperti itu menurut pandangan Allah. Nah, kemudian orang itu jadi, setelah jadi selebih parah lagi kelakuannya, ambil sana, comot sini. Nopos bentuk itu tu'izzu man tasya, tentu bagi Allah tidak seperti itu. Nah niki lajeng Sayyidina Ali itu pernah masuk ketika beliau menjadi khalifah di Masjid Basrah. Di sana banyak orang, banyak halakoh di masjid, ngaten. Tiang sami cerita, nasihat-nasihat. Kabeh diusir karo Sayyidina Ali mergo ora iso jawab karo jawabane pitakone Sayyidina Ali. Jawabe Milakuddin mungkin keliru. Sing rusak agama iku apa? Jawabe warna-warna, wong kafir sak pinunggalane. Diusir kabeh karo Sayyidina Ali. Ketemu karo Hasan Basri pada waktu itu juga mengajar di halakoh di masjid. Hasan Basri ditanya oleh Sayyidina Ali. Waktu itu ya tentu Hasan Basri masih kecil, Sayyidina Ali sudah khalifah. Ditakoni karo Sayyidina Ali, cagake agama iki apa? Dijawab kalih Imam Hasan Basri, sifat wirai. Sifat wirai njaga sangka barang-barang sing haram. Njaga barang-barang sing subhat niku wirai. Terus sing rusakno agama iku apa? Ingkang rusake agama nggih tomak Sayyidina Ali. Ini Sayyidina Hasan ini yang diperbolehkan oleh Sayyidina Ali untuk terus berlanjut ngaji di Masjid Jami'ul Basrah. Karena jawabannya tepat. Menurut Sayyidina Ali memang begitu. Sing merusak agama kita itu ya tomak. Ya tomaknya kita ini. Kenapa kita menjadi rusak? Kenapa kita menjadi mundur orang Islam? Karena tomak. Tokohnya tomak. Sing penting duit. Sing penting beri fasilitas. Ini yang akhirnya merusak agama. Ya ketok ini kelancaran. Tapi ini justru akan merusak datang agama. Orang itu akhirnya akan terkendali, akan terjerat dengan aturan, tidak mau dia meluruskan mana yang benar, mana yang salah diluruskan, tidak mau karena sudah terjerat oleh tomak itu tadi, oleh pemberian. Aku nih orang ini, wah aku seseorang disumbang, aku seseorang sido di wai mobil, bapak ngaten. Buyarlah, inilah yang membuat agama itu menjadi rusak. Maka mesti kita harus mandiri, hilangkan rasa tomak di dalam hati kita, dan kita hanya bergantung kepada Allah. Jika kita bekerja, jika apa ya, hak kita adalah hak yang memang kita miliki. Tidak usah kita mencari lebih, tapi dengan menjual kehormatan kita, itu namanya tomak. Nah, ngaten. Beda karo tomak sing darani apa iku tarkut tomak atau sifat wira. Ini wong sing umum. Nek kula sampeyan sing penting aja nyerempet-nyerempet subhat, iku jenengane wis wirai, wis ninggal tomak. Niku nek jari wong umum, tapi jari wong khusus mboten ngaten. Berlaku apa saja yang tidak kepada Allah, harapan yang tidak kepada Allah itu nanti
akan menimbulkan tomak, dan yang akibatnya nanti akan menghinakan dirinya sendiri. Kathah kok nek kathah sampean niku gelem marani wong sing adohe semono dalam keadaan malam yang gelap hujan, itu karena sampean tomak. Sampean direwangi kudanan, montore lampune gak patio cetha sisan, marani wong adoh rono karena ada satu keinginan, nggih mboten. Sampean dalam perjalanan dalam kondisi seperti itu ngrasa ino mboten sampean. Nah, karena kepada orang lain. Tapi kalau kepada Allah nggak apa-apa. Kita datang jauh-jauh, kalau misalnya di sana ke Jakarta atau ke Mekah dengan susah payah naik perahu diombang-ambingkan di tengah jalan kehabisan, hina kepada Allah tidak menjadi tapi kalau itu soal harta kepada manusia, itu sama-sama kita makhluk Allah, ini yang menjadi kita sangat naif sekali. Namun sampean dawak-dawak dewi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ada kebalikan juran. Nek pang ranting-ranting dahan-dahan kemuliaan itu harus ditanam dengan biji-biji wirai, biji-biji yang menjauhkan diri dari hal-hal yang subhat, menjauhkan diri dari harapan kepada manusia. Niku tahu sama nanam biji-biji itu, maka munculnya akan pohon yang mulia, akan ranting-ranting dahan-dahan yang mulia, yang terhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Ma qadaka syai'un misrul wahmi. Nggih. Niki tak tambah malih. Niki kita senten hubungane kalian tomak. Jadi menawi kita kumpul karo wong, kumpul kalih tiyang, niku kita akan menemukan dua bagian orang itu. Satu, kalau dia tidak membenci kita, ya dia akan menyenangi kita. Niku. Nek di tengah-tengah sing ora seneng, ora membenci, ora usah dihitung. Wongku nek tengah-tengah kan tidak ada pengaruhnya apa-apa, orang membenci, orang seneng kan orang ada pengaruhnya apa-apa. Kita akan ketemu dua kelompok manusia ketika kita berkumpul seperti ini. Ada yang membenci kita, ada yang menyenangi kita. Nah, kalau kita melihat pada orang yang selama ini membenci kita, kita tahu kan mereka tidak akan bisa menjatuhkan atau membuat kita melarat, membuat kita sengsara, itu tidak akan bisa. Mereka tidak akan bisa. Upama kok mereka bisa, awake dhewe wis do mati awit biyen. Sing siji serik karo siji didongakno muga-muga mati, apa maneh disantret muga mati. Kok lamono iku pengaruh. Wis do mati awit biyen awake dhewe niku. Sing menang sing ya sing menang ngoten mawon. Nah, kalau kita sudah tahu seperti itu, kenapa kita prihatin, kenapa kita gelisah? Dia membenci kita selama ini, tidak ada artinya apa-apa. Kowe ora iso nibake piloro nang aku, kejaba yen Gusti Allah menghendaki. Terus kalau kita kemudian melihat kelompok yang satu yang mencintai kita, sampean amati orang-orang yang mencintai kita itu apa manfaatnya buat kita? Jajal selama ini, opo malah kadang-kadang nyedih ke sampean, iya betul. Kita mencintai seseorang agar kita dapat banyak manfaat dari orang itu. Ternyata setelah kita cintai, orang itu justru memberi beban kepada kita. Terus njur nek ngene iki awake dhewe karo sapa? Gumantunga karo Gusti Allah. Nah, gumantung karo Gusti Allah ku ya salah meneh. Kok kapan sampean ora nrimo karo pembagiane Gusti Allah, sampean ya susah meneh. Sampai menjadi susah lagi. Kalau kita sudah bergantung kepada Allah, itu artinya kita sudah pasrah, dipiro dikei ditompo. Karo musuh wis cetha ndak akan bisa memberikan madorot pada saya. Dengan kekasih sudah jelas kekasih tidak akan bisa memberikan manfaat kepada saya. Dengan Allah pun kalau sampean minta di luar dari apa yang sudah digariskan oleh Allah, kamu pun akan susah. Maka bagaimana kita pasrah pada Allah? Dalam arti kita juga percaya, aku dikai semene pancen bahagia aku ning kono niki mung
semene. Kan jenenge ngajak wong kere to ngeten iki. Artinya ngajak wong trimo. Kita itu mesti harus terima cara berpikirnya itu seperti itu. Nah, semuanya itu yang membuat kita tamak niku nggih waham. Disebutkan di sini waham. Tidak ada yang dapat menundukkan kamu seperti waham. Waham niku nopo? Waham itu sesuatu yang belum jelas tapi mempengaruhi, sangat mempengaruhi kita. Barang ini kurung cetha tapi ijek semu-semu, ijek remyang-remyang, masih dalam apa itu namanya ya belum jelas lah, tetapi itu menjadi harapan kita, menjadi tujuan kita. Ini waham, ini yang sering kita tamak. Saman tak takoni, sampean kerja, wah kerja sing betul-betul menguras tenaga dan pikiran. Kira-kira sampean sesuk ndak iso sugih kira. Saged sugih mboten sampean? Sing menarik sampean susah payah seperti itu niku waham, sesuatu yang belum cetha. Niku sing ndadekke sampean tamak. Sampean kepengin berharap kepada orang wis kok ladeni sak kapoke. Apakah sudah jelas orang itu akan memberikan manfaat pada sampean? Belum. Ini namanya waham. Jadi kita ini selalu terseret oleh waham kita sendiri, sesuatu yang tidak jelas yang ada pada diri kita sendiri. Sing ora cetha-cetha niku. Mulane kita terus terombang-ambing terus. Waham. Wis duwe bojo, duwe waham, wah senenge kaya apa nek bojone ayu kaya ngono ya, sugih sisan. Kari-kari dadi bojone malah nglarakno ati. Malah kowe niku waham mergane. Mula apa anane lah bojone olok ya ditampa. Rezekine semene wis ditampa, niki memang sudah al-maqdur minallah. Kaya mangene sampean niku, nek sampean sabet ngaten. Jadi waham niku sebenarnya tidak ada. Sesuatu yang akan datang yang sifatnya itu masih abstrak. Sampai meninggalkan satu keyakinan, yang yakin itulah yang diberikan oleh Allah, itu yang yakin. Itu sampai tinggal sampai ngejar sing burung cetha. Niku waham niku paling membuat kita ini susah waham niku. Kadang-kadang kita itu menjadi penakut karena waham. Kita menjadi penakut karena waham. Kita menjadi pemberani karena waham. Napa contone? Akal ditinggalno. Sampean meroh saiki iki weruh kuntilanak ning dalan. Akale sampean nrimo mboten nek ana kuntilanak kok iso mencolot-mencolot ngadepi sampean, sampean tabok iso tiba. Akal sampean percaya mboten kalih ngoten nek niku kuntilanak. Tapi dereng-dereng kula sampun wedi, sampun mlayu terbirit-birit karena waham niku wau. Itu akan memadharati pada kita, belum tentu yang membuat kita takut. Kita zaman dulu kita perang. Kita ndak mau diajak Kanjeng Nabi perang karena merasa punya anak banyak, masih istrinya masih muda, nanti kalau saya mati wah eman-eman begitu. Itu waham. Dia belum wis muni engko nek mati. Nah, padahal kematian itu yang menentukan adalah Allah. Nah misalnya katanya, niki keyakinan orang-orang tasawuf yang dalam kelas tertentu seperti ini. Maka jangan ikuti waham itu. Nah, zaman ngerti Saharatu Fir'aun, tukang sihir Fir'aun. Tukang sihir Fir'aun niku tampar ngoten niku diculno sudah diulo, do mlaku sudah mencolot. Niku semuanya waham. Kalau orang tidak punya keyakinan takut terbirit-birit. Tapi Nabi Musa tidak takut karena beliau punya keyakinan bahwa ini mukjizat saya yang diberikan Allah tidak akan bisa dikalahkan oleh siapapun. Akhirnya Nabi Musa tenang mawon melihat ulo sing gede-gede sing arep napa menika nyakot dateng Nabi Musa. Sampeyan lagi ana ulo cilik ngoten wis wayune terbirit-birit. Nek kena prank barang ngoten nika nggih. Wong wedok sampean uncali nika sing kaya ula-ulanan nika mesti do mlayu ki ambekipun. Karena waham niku mboten menggunakan akal. Inilah sebabnya.
Nah, maka jangan turuti waham itu. Kita harus setiap melangkah harus dalam satu keyakinan kepada Allah. Jangan keyakinan, jangan ada dugaan kepada manusia-manusia yang bisa memberikan manfaat. Andai kata manusia itu bisa memberikan manfaat, itu tidak seberapa, tidak akan bisa melebihi daripada harga diri kita. Tidak akan bisa melebihi daripada harga diri kita. Nih, nggih. Nah, nek nggih mboten tamun sejauh niku nggih. Terus teman-teman biar datang niku awale mula gen ketok rukun guyub, saling memberikan pertolongan antara satu sama lain. Yang penting kita itu ta'alluqnya, hubungannya kepada Allah. Misalnya kata ngeten lah, sampeyan nalikane nandum berkat sing berkate kurung pojok gotro sing di sing apik sing Allah, mudah-mudahan untuk berkat sing apik niku termasuk tomak no. Kalau kita berharapnya kepada Allah, kemudian kita terima bentuknya seperti itu niku nggih mboten napa-napa. Oh, dados bagian kula pancen ngeten niki to Gusti nggih. Nah, ora semang nang sing gedhe kuwi nang ora semang ngono. Nrimo wis pancen semene iki ya semene iku, ngaten niku. Niku bentuk dari napa menika waham nek ngaten. Lah nek waham niku satu gambaran yang belum jelas. Sama nyambut gawe iso sugih niku wis cetha urung. Lha mboten niku waham jenenane. Ngaten niku waham. Sampeyan kepengin misale niku pamane pengen rabi meneh, wah sampeyan kan Mbak. Niku waham mboten? Waham. Nah seperti itu. Kita sering terjebak di waham itu. Nih, mula ada yang kemudian namanya istikharah. Hal-hal yang kita ragu itu biar dijelaskan oleh Allah. Nah ngaten niku. Besok akan ada makalah yang mengatakan bahwa orang yang bisa menghilangkan rasa tomaknya dan wahamnya itu akan merdeka. Terus niku dua makalah ini mabasakot arsanu dhullin ila ala badri tamain maqadaka syai'un mithlul wahmi. Semuanya harus diawasi, harus ekstra hati-hati. Jangan sampai ada tomak, jangan sampai kita larut diseret oleh waham, oleh pikiran-pikiran yang belum jelas, sehingga kita meninggalkan hal-hal yang penting. Mulono ke dawuh sing ngaten, wongku kapan duwe duit kok tuku barang-barang sing ora penting, iki somben akhirnya arep odol barang sing penting. Nah, ternyata nggih yo, sampean lagi duwe duit kena nafsu, wah tuku iki seneng. Wah, makanya satu ketika justru tidak itu yang sampean jual, yang penting bagi sampean akan terjual juga. Karena apa? Karena pada waktu itu sampean mengikuti waham, mengikuti tomak niku. Mangke sampean kembangke dhewe. Al-Fatihah. Alhamdulillah.